Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli seyirciler! Millet telekanalınıñ canlı efirinde Açıq laf programması ve studiyada men, Leviza Seytbilâlova. Ve er zaman olğanı kibi, nevbetteki yarım saat devamında siziñ diqqatıñızğa nevbetteki açıq subetni taqdim etmege biz endi azırmız. Ve studiyamıznıñ bugünki musafiri, Rusiye Federatsiya Prezidenti yanında Milletlerara munasebetleri boyunca Şurasınıñ azası ve İnkişaf cemaat teşkilâtınıñ prezidenti Eskender Bilâlov. Eskender bey, selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Sizni studiyamızda körmege daima memnünmiz, Eskender bey. Endi bir qaç sual sizge peyda oldı, qısmet olsa siz de cevap berecekñiz. Amma, aytqanım kibi, biz canlı efirdemiz ve, elbette ki, studiyamızda canlı telefon çalışa. Ürmetli seyirciler, Er zaman olğanı kibi, studiyamızda telefon çalışa. Bugün studiyamıznıñ musafiri Eskender Bilâlov ve, elbette ki, mevzumız boyunca eger de sualleriñiz olsa, nevbetteki yarım saat devamında telefon aça bilirsiñiz. Ekranlarda körgen telefon nomera vastası ile mıtlaqa telefon açıñız ve siz de subetimizniñ iştirakçisi olursıñız. Buyurıñız. Eskender bey, elbette ki, neden başlamağa ister edik ki, sentâbr ayında Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönov Saq cemaatçılığı ile böyle bir körüşüvni ötkerdi. Körüşüv devamında bir qaç sualler peyda oldı, bir qaç sualler seslendirildi ve endi mına eki ay keçken soñ bir de bir neticelerni belgilemek mülkün. Nasıl sualler köterildi ve nasıl endi irişmeler oldı? No, birinciden aytmağa isteyim, bu körüşüv içün bizde çoq körüşüvler oldı Sergey Valeryeviçnen. Soñ bir qararğa keldik de, bir cemaatnen körüşmege. Böyle bir açıq laf bolsun dep. Biz o körüşüvni azırledik. 24 qasabadan bir şeer qasabası, 25 qasabadan bizim qırımtatar insanları keldi. Olarnıñ arasında mektep ocaları, müdirler, çobanlar, injenerler, dohturlar, er bir insan iştirak etti. Er bir adamnıñ aldına biz özüniñ adın, familiyasını qoydıq, qaysı köyden, Eki saat içinde böyle laf, açıq laf oldı. 19 sevaller oldı. 19 sevallerniñ içinde beş tanesi, men bilesem, siyaset sevalleri oldı. O, birinciden, birinci seval edi til, ekinci toponimik, grajdanstvo mesele, spravka meselesi i kadrovıy meselesi. Öyle açıq suhbet boldı, açıq, açıq-açıq laflar boldı bizim Sergey Valeryeviç Aksönovqa, o da, o özüniñ taraftan da açıq laf, öyle, o da açıq laf etti. O, duyula edi, niçün deseñiz, bir kimse bir kimseni laf etkende sözün tiydirmedi, öyle, böyle bek akkuratnıy laf boldı. O meselelerde Sergey Valeryeviç Aksönov ayttı, men özüm de isteyim, meni balalarım tatar tilinde bilsinler dep. Lâkin, ayttı, bu mesele bek ciddiy mesele, onıçün biz bu meseleni общественный слушание, общественный palatağa teklif etip de, anda da bu, bu til doğrusında, toponimik doğrusında anda bir sluşaniye ötküzmek kerek, diñlemek kerek o общественный palatanı, niçün deseñiz, o bütün Qırımıñ teşkilâtı. Ekinci künü öyle bir poruçeniye çıqtı. Birinci, 19 sevallerden beş sevalde poruçeniyede bar edi. Birinci bu til doğrusında, ekinci toponimik doğrusında. Maña Sergey Valeryeviç teklif etti bir iş gruppası yapmağa. Men bardım KİPUğa. Çingiznen laqırdı ettim, rektornen. O de qol tuttı. Laqırdı ettik ocalarnen, professorlarnen. Soñ bardıq TNUğa, anda da Aydar ağanen, Selendilinen laqırdı ettik, Rimaranen. Soñ Saqtan biz üç, dört adam edik, bir oca bar edi, meni muayyenim bar edi, Şerif bar edi. Biz birinci körüşüvin KİPUda ötküzdik. Ebet, ocalarnen til taraftan bek ağır eken laqırdı etmege, bek ciddiy laf boldı, ağır laf boldı. Lâkin biz daa bir qararğa kelmedik o künü. Soñ eki, bir aftadan soñ biz kördik, körüştik KPU-da. Anda da öyle laf bir ağır ötti. Lâkin üçünci kere biz toplaşdıq, KPU-nıñ ocaları, TNU-nıñ ocaları. İ bir dokument çıqardıq. O dokumentni biz internette de qoydıq oqumağa, em prezidentke ciberdik, Sergey Valeryeviçke ciberdik, Общественный palatağa ciberdik, Konstantinovke ciberdik. Bütün kim iştirak ete bu qanun, til qanunı boyunca, olarğa da ciberdik. Lâkin ne aytmağa isteyim, neticesi ne boldı? Общественный palata, elbet, o qarar çıqarmay, o özüniñ teklifini bere. Lâkin olarnıñ teklifinde men bek öyle begenmedim. Olar дорожный karta degen bir söz, öyle konkretik degen til, tatar tili ögrenmek kerek, fakultativ degil de, ders bola turıp, o şeyler olmadı. Ondan soñ men da körüştim Sergey Valeryeviç Aksönovke, ayttım, men dedim, men begenmeyim bularnıñ çıqqan tekliflerin. O ayttı, biz da körüşecemiz, mına Alla qısmet etse, da bir öyle körüşüv olacaq deputatlarnen, İoffenen, bizim gruppanen, bir-eki bizim TNU-dan, KPU-dan çağırıp bir öyle böyle bir laqırdı etecemiz. Remzi İlyasov olacaq. No, men ne aytmağa isteyim? O körüşüvden soñ o biz özümizniñ prezidentke tekliflerimizin, olarğa öyle bir çoq, men belesem, teşkilâtlar til doğrusında başladılar çalışmağa. O Sovet stareyşin, bizim qartlarımız Aluştada bek böyle merasim yaptılar, bir körüşüv yaptılar. Soñ başqa teşkilâtlar da körüşüvler öyle ötkizdiler. Lâkin men ne aytmağa isteyim? Biz o körüşüvlerde bir-birimizni mısqalamaq kerekmeymiz. Biz bir tarafqa urmaq kerekmiz. Bir, niçün deseñiz, til degen mesele bek büyük mesele. Ebet, biz daje öyle teklifler çıqtı teşkilâtlardan, Remzi İlyasovğa aytmaq kerek, отзовет, пусть отзовет этот закон по языку. Men belesem, o doğru degil. Bu отзовет degen şey yahşı şey degil. Biz çalışmaq kerekmiz, o qanunğa biz kirgizmek kerekmiz tekliflerni. Mecbur etip bu, bu işin yapmaq kerekmiz. Biz şunda o işin yapmasaq, da 4-5 yılğa bizim til meselemiz qalacaq. İçün men öyle bir rica bar. Bütün bizim qırımtatar teşkilâtlarğa epimiz birlik bolıpmı, öz özleri bolıpmı, til doğrusında işin toqtatmaq kerekmey. Böyle de bir toplaşıp, bir заявление berip de bir kere, soñ da bir ayğa saqlanıp o şeyler bolmasın. Biz er kün, er, er kün, er afta çalışmaq kerekmiz, deputatlarnen çalışmaq kerekmiz, başlıqnen çalışmaq kerekmiz, Remzi İlyasovnen çalışmaq kerekmiz. Oğa yardım yapmaq kerekmiz bu qanunnı, ştob emelge kirgizmege. Men bilesem, elbette, bu bek bizge, qırımtatarlarğa bir aşa meselesi, bizim til fakultativ bolıp turıp, krujok bolıp turıp, o ögretilmege bizim balalarğa. Bizim bir Lesnovka mektepte bizim ana-babalar maña çıqış yapqan ediler. Men olarnen körüştim, siziñ televiziondan körüştiler. Episi raatsızlaylar bu meseleni. Men bilesem, kerek bolsa, biz bütün milletni ayaqqa köterip de, bütün podpisler kerek cıyarıq da, lâkin biz ne dayın bolsa da, bizim ana tilimiz, bizim ana toprağımızda setkağa kirgizip, ders bolıp oqumaq kerek bizim balalar. Men çoq öyle laf, diskussiyalar kete, mına bütün işke kirgende, kim kirse de tatar tilini bilmek kerek. Soñ çoqusı aytalar, bütün, bütün epsiler tatar tilini ögrenmek kerek. Men bilesem, biz birinciden özümizin balalarımızın, qırımtatar balaçıqların rus mektepinde oquğan soyları, qaysı mektepte oquğan soyları. Olar fakultativ tügül de, tatar tilin ögrenmek kerekler. Men bu meselede turam, lâkin başqa teklifler bar. No men ne aytmağa isteyim? Bizim tilimiz ölmez. Niçün deseñiz, TNUda kafedra bar, KİPUda kafedra bar, til ocaları, olar professional taraftan ögreneler o, o meseleni. I olarnen laqırdı etkende yüregiñ, yüregiñ açıla da, i bilesiñ, bizim qırımtatar tili bir vaqıt ölmez. Niçün deseñiz, bizim tilimiz öyle bir yahşı qollarda, yahşı bizim ocalarımıznıñ başlarında. Onıñ içün Bir vaqıt bizim tilimiz ölmez, lâkin daa rica etem, bütün halq boten bonen oğraşmaq kerek, biz küreşmek kerekmiz bu til içün. Niçün deseñiz, prezident özü ayttı, qırımtatarları kürüşmek kerek, lâkin Rossiya, Rusiyeniñ qanunlarına baqıp, biz de, Alla qısmet etse, bu meseleni soñğacıq yetkizerik. Ekinci mesele, Toponimik doğrusında çoq işler kete, toponimik doğrusında çoq laflar. Mana, bizim Ruslan Balbek bir kitap öyle çıqardı toponimik taraftan. O da bir örnek bolalaq, oğa baqıp biz, Alla qısmet etse, bütün qasabalarda tatar eski adların mıtlaq da qoyacamız. Mında da bir bu Общественный palatada bir azçıq öyle olar dorojnıy kartanı bu bütün tarihın yazmaq kerek eken bu köyün, lâkin men bilesem bu böyle bolmaq kerek, barım rus adı tübünde bizim qırımtatar ne vaqıt 44-nci senegecik qırımtatarların köyleriniñ adı, şeerleriniñ adı öyle bolmaq kerek. Men bilesem oğa biz laqırdı ettik, Bizim Sergey Valeryeviç Aksönovnen, o da qol tuta buğa, Ruslan Balbek tuta, Remzi İlyasov da tuta buğa qol tuta. Bütün kimnen laqırdı etseñ, bu birinci adım toponimik taraftan da bolacaq. Bunı da Alla qısmet etse, biz bunı bu yıl içinde mecbur etip yaptırmaq kerekmiz. Qısmet olsa, elbette ki. Eskender bey, mına daa bir böyle pıtraqlı meselelerden biri, bu mına reabilitatsiya aqqında spravkalar. Mına Saq regionını alsaq, misal olaraq, anda işte protsent olaraq ne qadar insan endi aldı, ne qadar da Mına sizge bekley. aytayım, bugün maña keldi ağam, barğan spravka alğan politsiyadan, ayttı sizge de, anañızğa, sağa de, anañız, anamızğa de spravka bar. Qaç yıl ötti endi bergenimiz dokumentlerin. Lâkin bu mesele ciddi mesele. Bu mesele mında Dumanı bir Balbek çalışqan yerde onıñ başlığı da kelgen edi. Biz Sovet ministrde körüşkende bu meseleni qoyğan edik. Bu mesele çalışa. Grajdanstvo doğrusında, grajdanstvo doğrusında da mına, yaqın soñu kere bir dört-beş kün biz Sergey Valeryeviç Aksönovnen körüşkende o ayttı, mına yaqında prezident kelecek, men özüm şu şeyni aytarım oğa. Niçün deseñiz, bu meseleler, spravka o reabilitatsiyi, til, toponimika, grajdanstvo, bu ciddiy meseleler. Bu, bu meselelerin birinciden bu şeylerni yapmaq kerekmiz. Bizim halqta daa başqa meseleler de çoq, lâkin bu birinci bizim birinci adımlarımız, birinci meseleler şolarnı yapmaq kerekmiz. Eskender bey, bar telefon bağımız, keliñiz diñleyik. Alo, selâm aleyküm. Siz efirdesiz, aytıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Sağ oluñız. Mına şimdi alıp barğan körsetüviñizni bek begenem. O doğru aqqında, doğru şeyler aqqında laf etemiz, til aqqında, adetimiz aqqında. Tek bir şeyge taaciplenem er vaqıt, niçündir mına bu Sabahtan aqşamğace tek saba saba körsetüvde, anda ana tilimizde köremiz körsetüvler. Soñ bütün kün tek başqa tilde. Em bir kinolar baqamız anda, asıl bizim milletke, bizim dinimizge yaraşqan kinolar da dögül, musulman kinolar da dögül. Dinimizge de yaraşqan kinolar da, körsetüvler de dögül. Başta Seyran olğanda qayta çoqça köre edik biz özümizniñ tilimizde. Üç filcan qave ola edi, taa bir ne meseler qoyula edi. Şimdi soñ vaqıt asıl baqma şey yoq balalar. Bu bir taraftan til aqqında aytasız, din aqqında aytasız, naleti televizorğa baqqanda asıl kelişmey mına bu aytqan şeyleriñizniñ, yapqan şeyleriñizniñ arası. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız fikiriñiz içün. Men de sizge qol tutam. Ebet, bizim qırımtatar telekanalı bolğan soñ, çoq böyle bizim peredaçalarımız tatar tilinde bolmaq kerek. Bu hudojestvenıy filmlerin, ebet, terceme kerek, tatar tiline körsetmek kerek. Lâkin men bilesem, bizim kanalımız yaş, bu daa Eki yıl o balaban yıl tügül, daa bala dayın, men bilesem, üç-dört yıldan soñ bizim telekanalımız daa daa yahşı bolır. Buğa baqqanda, siz aytqan şeylerin emelge ketirerler. Elbette, bizim seyircilerimizniñ, vatandaşlarımıznıñ fikirleri, elbette ki, pek emiyetli bizler içün. Sağ oluñız siziñ fikiriñiz içün. Eskender bey, biz ise devam etemiz. Mına, Saq regionı aqqında söz yürsetmege başladıq ve anda bilemiz ki, mına, Amethan Sultan mikrorayonında böyle bir yaqınlarda bala bağçada milliy gruppa açıldı. Demek, işte, tilimiz aqqında. Men sizge aytayım, mına, bu, men ayttım, daa sotsial taraftan böyle poruçeniyalar boldı. Bu Amethan Sultanda qaç yıl ne yollar bar edi, ne bir şeyler. Bu körüşüvden soñ Bir aftanıñ içinde bu 90% yolların bütün yaptılar. Endi adamlar cüreler, çamurda degil. Şimdi mına beş ayın içinde, beş ayın içinde öyle bir bala bağçasası qurdılar Amethan Sultanda, on, 150 balalıq bala bağçası. Özüñ barğan soñ suvuqlanasıñ, anavı böyle tez, öyle bir dülber bala bağçası. Men bilesem, mına Alla qısmet etse, camide de, caminiñ toprağında bizim üç gektar camimiz bar, anda bir sportivnıy zal qurulacaq şunda. Balbek özüniñ boynuna aldı. Ruslan, bizim deputatımız anda quracaq. O şeyler, ebet, yapıla. Bayağı çoq bütün poruçeniyalar, bergen poruçeniyaların bütün emelge ketireler. Men bilesem, 100% Ne dayın, bizim anda mezarlıq doğrusında sevaller, yol doğrusında, bizde bir Yarki degen köy, anda bir öyle bir, bilesiñ, balaçıqlar cürip barıp olamay mektepke, eki dane ayaqqap alalar, bir danesi çamurden ötmege, ekincisi soñ mektepke kiyeler, öyle şeyler. Men bilesem, anda da şunday aqça ayırıldı rayondan, o şeyler de yapılacaq. Lâkin epsi bağlıq özümizge. Biz birlik bolıp, aqılnen bu bu devletten, bu devletlerniñ qanunına baqıp de talap etsemiz bu devletten, men belesem er bir şey bolır. Elbette, Eskender bey, siz bugün studiyamıznıñ musafiri ve men böyle bir şeyni soramağa isteyim. Yaqınlarda siz Moskvada ötkerilgen Rusiye prezidenti yanında mına Milletler ara şurasınıñ mahsus toplaşuvında iştirak ettiñiz ve anda mına Rusiye milletiniñ barışıqlıqnı qurğan insanlarğa böyle bir premiya berecekleri aqqında ayttılar ve siz de böyle bir tekliflernen çıqışta bulundıñız. E, anda bir Mihaylov, bir namlı bir insanğa bu prezident premiyası berildi. Mına men de iştirak ettim. O adam bek yahşı insan, o Rusiyada namlı adam bizim devlette, oğa bir premiya. Lâkin men anda bir özümniñ teklifimden çıqtım. Bizim, Alla qısmet etse, 80 yıllığı bizim Fevzi Yakubovnıñ, bizim rektorımıznıñ, KİPUnıñ rektorına. Men anda teklifnen çıqtım. Men bütün avtobiografiyasını berdim. Anda bizim komissiyağa i teklifnen çıqtım, ştob bu insannı onı doğğan kününe bizim sovet hayırlasın doğğan kününen. A sovetniñ başlığı prezident. Men episi qabul etildi o şeyler. Men bilesem, o, o aytqan sözlerim emelge kelecek. Daa bir mesele ayttım. Kelecek bizim sovetimizniñ körüşüvi Qırımda ötküzsin, ötküzsinler. O da qabul etildi, onı Alla qısmet etse, bir üç-dört aydan soñ bu sovet mında ötkürilecek. Biz soñ mında Qırımda çoq özümizniñ meselelerimizni kötermege aqqımız bolacaq. Endi milletlerara barışıqlıq aqqında mına aytıp başladıq. Yaqınlarda da, bir qaç kün evelsi Yaltada, mına Livadiya sarayında da büyük bir merasim olıp keçti, anda da iştirak ettiñiz. O anda men çıqış yaptım, anda bir balaban forum boldı. Dünyadan 30 dane devletten İnsanlar bar edi. Olar devlet işçileri degil. Olar insanlar, jurnalistler, evelden devlet işinde çalışqan insanlar. O insanlar Qırım, Qırım yaqın bolğan insanlar. Anda Palestinadan da keldi, İndiyadan da, Amerikadan, Frantsiyadan, İtaliyadan, Polşadan, Germaniyadan, 30 devletten insanlar episi öz közünen körip de Qırımda nedayın meseleler, nedayın halqlar yaşaylar. Men de anda öyle bir çıqış yaptım. Öz çıqışta men ebet ayttım, mına biz, Allağa şükür ki, bizde qan aqmadı, Cenk bomadı. Biz, qırımtatarlar, yaşaymız bu devlette. Bütün milletlernen birge aramız yahşı. Bu mejnatsionalnıy otnoşeniye degen şiy bizde Qırımda yahşı. Niçün deseñiz, özümiz qaç bu bizim Qırımda hanlıq taraftan bir kere de din taraftan, Mejnatsionalnıy taraftan ne cenk boldı, ne qavğa boldı. Bizim halq, bizim ana toprağımızda biz istemeymiz bir qalabalıq çıqsın dep. İ biz er bir şeyni qırımtatarlar yaparmız, ştob bizim toprağımızda qan aqmasın. Daa bir sualimiz bar, Eskender bey, keliñiz diñleyik. Alo. Alo. Siz efirdesiz, Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Men Eskender ağa bir nem voprosım bar. Просто вот хочу обратиться к Ескендер ağa, уже хотела давно к нему обратиться, и вообще попасть к нему на прием. У меня такой, знаете, вопрос жилья. Я уже, я, я думаю, только он мне поможет, потому что вот мы с, с горячих точек приехали в Таджикистан. 17 лет прожили в подвальных помещениях. Потом 6 лет назад нас с подвалов выгнали. Просто взяли на улицу, выгнали. Вот мы уже 6 лет по съемным квартирам. Мы с мужем оба пенсионеры. Мужу 65 лет, мне 62. Мы скитаемся по съемным квартирам. А цены, вы сейчас знаете, как, какие на квартиры съемные. Просто у нас нет э, средств, чтобы купить какое-то жилье или построить что-то. Вот я обращаюсь к Эскендер ağa с таким вопросом помочь. Почему-то для депортированных Евпатории ничего не строится. Пожалуйста, представьтесь, где вы живете? Где вы живете? Откуда вы нам звоните? Евпатории, Евпатории я живу. Я ну, смотрела передачу его. я отвечу. Он выступал, Эскендер ağa, мэр Саки выступал, что для, для депортированных строится жилье, и этот вопрос решить. Biz añladıq sualiñizni. Сейчас. Значит, я вас попрошу, у нас есть, значит, отделение Инкишафа, где возглавляет его очень интересный, хороший парень Ильдар. Вы, наверное, знаете. Вы можете его найти через, можете его найти через зам голову города Евпатории Ильмара. Тоже наш парень очень молодой, перспективный, хороший, он зам мэра. И я думаю, вы встретитесь с ними, и они дадут, будет возможность, чтобы я с вами встретился. Я обязательно могу на следующей неделе с вами встретиться. Либо через социальные сети, да? Или через, через социальные открыты. сети. Если... Нет, им легче будет. Я знаю, что Ильмара и Ильдара очень хорошо знают Евпаторию. Ve daa böyle bir eki daqqamız qaldı, Eskender bey, yaqınlarda mına siz Moskva şeerine barıp, anda Halqlar birdemlik kününe bağışlanğan böyle bir merasimde iştirak ettiñiz. İşte, nasıl siziñ duyğularıñız? Ну, biz bu День народного единства degen bir öyle bayram Rusiyada bar. Anda bir öyle bir bar памятник Минину Пожарскому. Bu bu народное единство degeni bu Rusiyanı o vaqıt devleti Polşanı basqıncıların olar Rusiyadan Minin, Pojarskiy böyle insanlar çıqarğan ediler. Oğa şimdi öyle bir devlet bayramı. Men iştirak ettim anda, biz 14. On beş adam edik anda, bütün Rusiyada prezident bar edi, şu şu anda bir gül qoyğan edik. Ondan soñ biz priyomda boldıq, anda Ruslan Balbek boldı, Yofe boldı, Общественный palatanıñ başlığı. Bu prezident priyom yapqan edi. O, er yılı 4 noyabrde bu merasim ötküzile, anda da iştirak etken edik biz. Eskender bey, yazıq ki, mına vaqtımız keçti, böyle bir daa bir qaç sualimiz bar, amma endi kelecek seferlerge qaldıramız. Çoq sağ oluñız studiyamızğa kelgeniñiz içün, böyle emiyetli ve faydalı malümatıñız, çoq sağ oluñız. Sizler de sağ oluñız. Bütün tesisçilerge teşekkür bildirem ve azırım er vaqıt yardım yapmağa. Sağ oluñız. Ürmetli seyirciler, men ise hatırlatam, bugün studiyamıznıñ musafiri Rusiye Federatsiya Prezidenti yanında Milletlerara munasebetleri boyunca Şurasınıñ azası ve İnkişaf cemaat teşkilâtınıñ prezidenti Eskender Bilâlov oldı. Açıq laf programması soñuna kelip, sizge eyi aqşamlar tiley, kelecek efirlerge qadar körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.